mambia yaboneka asinda bengosoma kurasi gitabu negia Zaburi emyemo na 19 ogosoma kwaye 50 ekereke bungo goseringana rikototebya emambia yaboneka nga egekondemya ase michando yane neke ringana lyago nigorigonkora naba omogia egitabu negia Zaburi emyemo 19 ogosoma kwaye 50 kereke bungo katanga egekondemya ase michando yane neke ringana lyago nigorigo nkora naba omogia manche murigereria kero gosoma ringana lyo monene kera lituko akera liko baliko gosigeta nonya ekero bwate chinga kichinkongu okwegena kuawo nigo gokoba asomonene nganonya ayonsi ogwetera nigo Nyasaye aya maete igori ngana lya Nyasaye nigori gokora kwaba umoyia kera lituko nonya akonyaranga naruko bere kugwetera subuma bwaga beira makongo kigima akonyaranga kwa bere ko Siria ogosemerera lakini ekemungu kyaberike gotabinga agento kebwene tegokoremia ekero gwetera chinga kichinkongo ngane keringana lya Nyasaye nigo likokora kwaba umoyia kera lituko lio na liringana sina kikebungo yeito emambia ya lera. Good morning Frida.